Pisalema ya 29. N'wina swivumbiwa swa le tilweni, dzunisani hosi Xikwembu, mi twarisa matimba ya xona. Dzunisani ku kwetsima ka vito ra xona, mi xi nkhinsamela mi ambarile swiambalo leswo hlawuleka. Rito ra hosi ri twakala ehenhla ka malwandle, Xikwembu xo dzuneka xi dzindzisa tilo. Hosi yi fuma swidziva leswikulu, rito ra hosi ri ni matimba swinene, ri komba vuhosi bya yona lebyi chavisaka. Rito ra hosi ri wisa mirhi ya mikedari, ri tshovelela misinya ya le Lebanoni, ri tlula-tlurisa mirhi ya kona kukota marhole, ri tsekatsekisa tintshava ta Lebanoni na Siriyoni, ti tlalamba ku fana ni n'wana wa nyarhi. Rito ra hosi ri humesa malangavi ya ndzilo, ri tsekatsekisa na wona mananga. Hosi yi tsekatsekisa mananga ya le Kedexe. Rito ra hosi ri endla leswaku timhuti ti hatla ti tswala, swimutana swi tswariwa nkarhi wu nga si fika. Etempeleni ya hosi, hinkwavo va huwelela va ku, Wa kwetsima, we hosi! Hosi Xikwembu xi fuma swidziva swa mati, vuhosi bya xona byi nga ka byi nga heli. A xi tiyise vanhu va xona, xi va nyika minkateko ni ku rhula.